Bastante ang supply kang mga bulak, gani mahimo nga pagalauman ang mas barato nga presyo. Amo dya ginpakigbahin kang isara sa mga suppliers kag retailers kang bulak ridya sa banwa kang San Jose nga si Sir Tino Dalumpines. Suno kay Dalumpines, magluwas nga tana ang may kaugalingon nga flower farm sa Benguet, nga amo ang anang ginabul-an kang supply kang bulak kadya nga Piyesta Minatay, nangin paborable man ang panahon. Compare last year, daw mas grabe kadya ang demand kang flowers. That is why nga every day gani, sige tara ako kang supply. It's because nagapati ako nga duro ang kinahanglan kadya. So, daw nami gawa so far ang kadya nga year when it comes to supply. Ang last year, ang mga 30 nga raan ang ginaman-an, no? Pero kahapon tana, no, 29 pa lang, duro-duro run. In fact, halin kami alas 12, duro pa ang nagalibot. Magluwas nga bastante ang supply, mas bahul man ang demand kang bulak kadya nga tuig kumparar kang nakaligad nga tuig, gindugang pa ni Dalumpines. Sa naman-an nga umpisa pa lang kang Domingo, duro run ang nagguruwa nga mga nagabaligya kang bulak, kun sa diin sarang makabakal kang dinosena man ukon na-arrange run. Sa mga gusto magbakal kang dinosena, chrysanthemum, 200 hasta 350 pesos, anthurium, halin 180 hasta 300 pesos ang kada dosena, depende sa kolor, kag button mums, tag-250 pesos ang kada dosena. Sa mga na-arrange run nga bulak, dya mahimo mabakal halin 250 pesos hasta 3,000 pesos, depende sa arrangement. Angut kadya, ginpakigbahin ni San Jose Municipal Economic Enterprise Development Chief Darcy Bungay nga mahimo man makabakal kang mga bulak sa Trade Town Dalipe kag sa Business Park, amo man sa kilid kang mga patio sa Barangay Bantayan, San Jose. So we allowed them to occupy the parking spaces and the portion of the street. Right now, starting kahapon, gin-occupy run nanda ang portion of Villavert Jimenez Street and the parking area along that street sa Business Park. South side parking kang Business Park and the immediate portion of the Villavert Jimenez nga gina-fronting that parking area. Sa patio tana, tanan nga baligyaanay rudyan sa may dalum ka kiosko nga gin-arrange namun for them. So, gamay lang man la, mga 13 ka kiosk, sell flowers, candles, mga kakanin, hindi lang pwede ang mga bawal, like ang mga irimna is the Trade Town Public Market. We have allocated some space fronting our Pasalubong Center for the mga bulak. And kadya gani, rugto man sanda, no? Na-occupy run nanda rugto. Suno pa kay Bungay nga bisan indi nanda kontrolado ang presyohanay kang mga baraklun, ang anang opisina ang nakig-angut gid sa mga manugbaligya, agud indi magpasobra kang anang mga presyo. Kaimaw kay Erwin Ricarse para sa Balita Lakayan Update, Joy Petron Vego.